Efectos de sonido que deberías de comenzar a utilizar si quieres mejorar la calidad de tus videos. Usa tipping si quieres que tus letras se oigan así. Si quieres destacar algo dentro de tu video, usa Blur Zone 2. Usa Hush para transiciones. Y si te gustó este video, dale like, comparte y coméntame aquí cuál es tu opinión acerca de estos sonidos. ¿Ya los estás usando? ¿No? Y pues bueno, nos vemos en un siguiente flip. Bye bye.